Lesitsengako etitolo siyatifaka yini tifonyo? Umcondzisi welihlangothi lwemabhizinisi lamancane nalasemkhatsini, Mluleki Dlamini, uchaza kabanti ngalabakutfolile enyangeni lefile bangulelitiko nekutsi kusho kutsini. Manzini siwakhandzile nje, sibuke emabhizinisi la ngu-404, sakhandza-ke lokuthi emabhizinisi kuma-sanitizers la langacomply sakhandza 74, kuma-face mask sakhandza ukuthi 90 walawo mabhizinisi awacomply, sakhandza ukuthi kulama-social distancing marks kakhona 138 sakhandza ukuthi awucomply. Nasichubeka sibuka kaHhohho, emabhizinisi lesiwahambele angu-384, sachubeka-ke sakhandza kokuthi i-compliance kuma-hand sanitizers 74 wato abetingacomply, 110 ku-social distance markings na-83 kuma-face mask. Nasiya eShiselweni sithole emabhizinisi langu-423, sabuka-ke sakhandza ukuthi langu-23 bewade ukuthi compliance on hand sanitizers, social distancing ma-markings nakhona 52, nema-face mask sakhandza ukuthi ting-36. Sichubeke-ke siye eLubonjeni, nakhona-ke sikhandzile ukuthi amabhizinisi ngabe kangacomply angu-65 ku-hand sanitizer, 72 ku-social distance markings. So ukuthi onke lawo mabhizinisi leyo siwakhandzeke kokuthi bowangacomply kuleti ngoni leti ngunanga lesiwachajile-ke vele abhadala leyo lawo ma-fines-ke lesikhandza kokuthi le team iyawa-charge. Lisahamba leli bandla libuka ukuthi sive siyayilandzela yini imigomo yekulwa nemkhuhlane i-COVID-19. Dlamini uthi batfole ukuthi titolo letinyenti lapha eveni tiyachubeka nekutsengisa kudla lesekuphelelwe lesikhatsi. Etindzabeni teSwatini TV kubika Fortune Dlangamandla ngiseMbabane. Singcono simo sapetroli kumagalaji lamaningi emadolobheni lamakhulu akuleli lekuyiMbabane naManzini. Kanti-ke tintsatseli talomsakato tivakashelela amadolobha kuyawuhlola-ke ukuthi simo sinjani. Ngelisontfo indvuna yelitiko letemcebo waphansi nemandla Peter Bhembe itsembisile kutsi nakusa ngemsombuluko itawube seyilungisiwe inkinga yekungatfolakali kwapetroli lapha eveni. Sivakashele lidolobha lakaManzini kanye nelidolobha laseMbabane tawuhlola kutsi simo sapetroli sesinjani emagalaji. Nasihlola emagalaji kaManzini lokufaka ekhatsi ligalaji i-Total, sikhandzile kutsi petrol sewukhona njengoba kuthiwa ufike itolo ntsambama kulamanye, kantsi kulamanye ufike nakudzabuka kusa. Bashayeli bakaManzini bakhombise kuyitfokotela indzaba yokuthi petrol sewuyatfolakala lapha eveni. Kula nje nasibona sina petrol sesimtholile. Hawu, sikhinyabetekile vele itolo baba. Kodwa kude esingakwenda. Naku sekulungile. Oh, kuthi ukuthi kupaka imoto mase empty vele kude ungaya khona. Ngoba basene kuyiba la utayishiya khona, utayishiya. Utayitsatsa. Nasihlola edolobheni eMbabane sikhandzile kwekuthi nakhona simo sapetroli sifana naleso sakaManzini. Sitikhandzile-ke netimotolo letitfwala petrol kulamanye emagalaji, kantsi-ke nebashayeli baseMbabane babonge hulumende welive ngekutfolakala kwapetroli. Ah, kubonga nje sisi, ngoba ngithe uma ngifika itolo ngijike nje itolo ngingawutholi petrol, kanti layini liyoshona le, but nje kubonga kakhulu eSwatini. Sifikile la petrol bekude khona, but ke ligaraji lasethembisa ukuthi petrol utawufika, salibeketelela, sabambisana, wafika petrol, bashayela futhi noma petrol sawufikile kwekuthi sowukhona petrol, seta setha imisebenzi iyachubeka, impilo iyachubeka. Nasihlanganisa lo mbiko, ligalaji lelibonakele kutsi lisenenkinga yapetroli ligalaji iPuma ku-omabili emadolobha. Tindzabeni kubika Tamalangeni Dlamini, nginamuzi Mkhonda eMbabane. Sifundza saseShiselweni sishacekile ngekuhamba emhlabeni kwalobeka ngumphatsi walesifundza Dr. Vincent Mhlanga evikini leliphelile. Kanti-ke singumsakato sikhulume nalongusihlalo wabosomabhizinisi eShiselweni Justice Nxumalo kuva-ke ukuthi basifundza balimele kangakanani ngekuhamba emhlabeni kwaMhlanga. Sive saseshiselweni siyalila kulandzela kutsi lobeka ngumphathi walesifundza Dr. Vincent Mhlanga asishiye emhlabeni. Imibiko ithi Mhlanga abethola lusito lesifo lesithite emtholampilo eNingizimu Afrika ngesikhathi asishiya. Sihlalo wabosomabhizinisi basesifundzeni saseshiselweni Justice Nxumalo uthi basemangele kutsi bahlelwe yini. Basifundza. Nxumalo uchaze Dr. Mhlanga njengayindvodza lecotfo lebeyitinikela emsebentini wayo awatsandza emakhosi nalo lonke live. Bekangumuntu lo bekayi-good listener, mangathi pheceleti ngesiNgisi. Bekalalela. Ngaleso sizathu, egameni lasemabhizinisi and in my own personal capacity, ngiphelelwa amagama. Siyakhala ukuthi awu eheni, emakhosi athuma umfana lo njena athi akathuthu atobuka sifundza, bese soyahamba kanjalo nje. And bo RA siya-appointwe kanye nabo mhla ka 12 April 2019. Lelo date le imcoka ngoba 12 April, nawungakhumbula ukuthi kwenteka 1973, ngilapho inkosi Sobhuza yathatha emandla khona yabuyisa kuwo ukuthi iphathe leli vela kaNgwane. I-date lemcoka lo. Ngakho-ke nenkosi Mswati beyithi, uMswati wesithathu beyithi iqinisa ekutheni ngalo mhla ka-12 April 2019 kwekuthi vele la ibambe khona uhulumende wayo ayibambe nemadvodza lebona ukuthi atawushintsha emadvodza nabomaka laba atawushintsha leli live laNgwane, leli live lihlume. Bafana benkosi, awu, siyakhala, siyishiselwa futhi angathi nokuthi siba sesisele bani sidaba yini. Dr. Vincent Mhlanga ubekwe kuba ngumphathi sifundza mhla 12 enyangeni yaMabasa eminyakeni lophelile, kanti usishiye emhlabeni evikini leliphelile. Tindzabeni bikade emalangeni, Dlamini yeMbabane. Emaphoyisa lamabili atawutsi asebenta aphindze apote esiteshini lapho asebentela khona njengebasolwa labadokela ngaphandle. Lamaphoyisa-ke lawa boMbongeni Dlamini kanye naNkosingiphile Mkhonta, lababoshelwe tinsolo tekweba emasaka langema-22 ensango. Kanti-ke lamaphoyisa atfole ibheyili enkantolo lenkulu. Lamaphoyisa lamabili laboMbongeni Dlamini naNkosingiphile Mkhonta atfole ibheyili enkantolo lenkulu, anikwa lijaji Mzwandile Fakudze. Njengasemihleni, inkantolo ibese ibeka tincabekelwane kule bheyili. Yinye yato bekukuthi labasolwa labasebenta esiteshini semaphoyisa kuMatsapha bashiye kuso leso siteshi labasebenta kuso emaphepha abo ekuphuma nekungena emagedeni. Nokunye lababhekeke ukuthi bakwente ukuthi bapote njalo ngalesihlanu wekugcina enyangeni kulesiteshi semaphoyisa. Amaphoyisa kutawubhekeka ukuthi apote kulesiteshi emkhatsini wensimbi yesiphohlongo ekuseni nensimbi yesine entsambama. Nakusakhulumiswa sicelo sekutokela ngephandle salamaphoyisa, umbuso uvetile ukuthi sekukhona abasolwa lebe basebenzisana nalamaphoyisa kuthatha insango kubantfu labataba bofakazi bembuso kulendzaba. Inkantolo-ke ithi labasolwa labamaphoyisa kufanele bagweme kukhulumisana nekutsintsana nabofakazi bembuso. Labasolwa labamaphoyisa kufanele bagweme kukhulumisana nekutsintsana nabofakazi bembuso loku batokela ngephandle. Inkantolo ithi nangabe labasolwa ababati kahle labofakazi, kufanele bancuthulise kubaseshi baleli cala. Labasolwa babhekeke ukuthi bangaphumi lapha eveni kusachubeka leli cala. Ngekusho kwemaphepha asenkantolo, boDlamini naMkhonta baboshwa evikini leliphelile, kantsi kutsiwa basolakala ukuthi baphazamisa kusebenta kwemtsetfo. Licala lesibili lababhekene nalo ukuthi basolakala ukuthi beba emasaka ensangu langema-22 kuMuzi Dlamini enyangeni yeLweti endzaweni yaseMotjane. Licala lesitsatfu ukuthi basolakala ukuthi babelana lamasaka ensangu naMcolisi Nxumalo, Thabiso Myeni kanye naSifiso Dlamini. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela eMbabane. Make Thembi Mnisi, longunina welijaha lelibulewe ngemgcibelo endzaweni yaseSigangeni, uthi-ke indvodzana yakhe yathathwa embi kwakhe, wayibona ishaywa kabuhlungu. Make Thembi utsi lesicuku leseta kutotsatsa indvodzana yakhe, Manqoba Ncedo Dlamini, samtjela-ke kutsi akayotsenga libhokisi njengoba kangeke abuye aphila. Leli jaha-ke labulawela tinsolo tekweba tinkhomo, kantsi-ke kusolakala kutsi lanatsiswa liphilisi lengobolwane. Inhlitiyo yamake Thembi Mnisi isopha ngekushona kwendvodzana yakhe Mancoba Ncedo Dlamini leshone ngemgcibelo ngemuva kwekuhlaselwa sicuku sebantfu ekhaya kubo esigangeni. Make Thembi utsi indvodzana yakhe yatsatfwa embikwakhe ngemgcibelo sicuku lesatsi Mancoba usolakala kutsi uyaphatseka ekulahlekeni kwetinkhomo nemfuyo endzaweni yasesigangeni. Make Thembi uyatiphika letinsolo. Utsi noma indvodzana yakhe yayingesiyo ingilozi, imfuyo ayizange seyintshontshe. Make Thembi utsi indvodzana yakhe yacala kushaywa ekhaya lakhe, kwahanjwa nayo yakhungwa epolini lagesi yachubeka nekushaywa. Utsi wabona indvodza ikha emanti iya nawo kulesicuku besishaya indvodzana yakhe, kantsi usola kutsi beyiyoyinatsisa liphilisi lengobolwane. Utsi lesicuku sasesihamba nendvodzana yakhe nalelinye lijaha lebelisolwa nayo kulokulahleka kwetinkhomo bashobela emahlatsini. Uyachaza kutsi wabonani ngemuva kwaloko. Lengakuva bengihlele entsabeni nginabomzali ngeva sebabhosa labantfwana bachamuka letulu. Bathi-ke ngaleso sikhathi wachutshwa wambeka lapha etulu wathi manje hamba hamba emngami utothi na umemeta umemete kakhulu batokuva ekhaya kini bakulandze. Ngewele ngiyele ngithi mina sebangamane babulale mina ngiyakhona. Ngifike lo mntwana emzala ngimkhanze lapha ngithi mina uwuncedo. Athi nceda ulapha etulu ehlathini. Ngikhuphuke ngematubane ngishonele etulu ehlathini la ngilayela khona. Ngithi ngiyambuka ngimkhanze lokuthi vele bamshayile ugcwele ingadi yonke lenhloko yonke lendzawo. Ngimbambe la sandleni. Ngimuve phela ukuthi usaphila yini, ngikhanze ukuthi vele uthulile. Ngiye etinyaweni ngifike ngibambe tinyawo ngitikhanze tibanza. Make Thembi utsi unesifiso sekuthi umtsetfo utsatse indzawo yawo kulendzaba njengobe bangumndeni balimele ngalesehlakalo. Tindzabeni teSwatini TV kubika Thembinkosi Mavimbela esigangeni. Sive sasesigangeni sesihlanganise timali letitawuhlangabeta tindleko tasenkantolo talabo lababoshelwe tinsolo tekudlisa emajaha lamabili kulendzawo liphilisi lengobolwane. Munye-ke kulamajaha lamabili ushonile kantsi-ke lo lomunye uselashwa esibhedlela. Indvuna yasesigangeni Phazamisa Mhlanga itsi sive sikubone kuhle kubambisa laba lababoshiwe ngoba-ke lolokubavelele kube ngenca yekuhlutfuka. Indvodza leneminyaka lengu-22 kanye nalenye bahlaselwa ngesicuku esigangeni ngemgcibelo. Munye walamajaha usishiyile emhlabeni kantsi lo lomunye uselulama esibhedlela. Tintsatseli talomsakato tiye kuleya ndzawo takhandza sive sihlangene ngalendzaba ngemsombuluko. Indvuna yasesigangeni Phazamisa Mhlanga itsi lomhlangano bewuwekuwatisa sive ngaloku lokuvelile. Sitowukhala kunye sitowukhala nesive lokuthi lapha sesanjelwe ngilomnye wethu la mangweni kabuhlungu. Ngaloko-ke sive sithi awu ayibe madudu nasesiveni nekuthi lamajaha ukuthi abewathumile abese ahluthuka asavelelwa ngile nkinga. So sebesibikela sive nje namhla konke siphindze-ke siyalane lokuthi cha bekunene asihambe nebantwana sibayale abantu bethu nako konke ukuthi kulomanga sekube nekuthula ngoba kunetigigaba letiningi khishwa letinkomo esibayeni tiyebikwa besikhuta nako konke lokho. Lendzaba ke tipoti ngoba lekunye lolelo mango la indzaba yetshwala kuyanathwa bese le use ngekunatha bese seyenta into etingekho emthethweni nako lokho besitekwe namhla. Mhlanga utsi umphakatsi bewungakatfumeli muntfu kutsi abe nesandla ekubulaweni kwemuntfu nasekulimateni kwalomunye, kodvwa sive sibone kuyihlangabeta ngetindleko imindeni yalababoshiwe ngenca yalesigameko. Bathi te abahlanganise nje bavele sekwenteke ukuthi labangakwenda mane bavele ngale ngasenkantolo nokuthi ke bafune loyo longamane asite labantwana ukuthi mane kukhulumiseke ngale nkantolo yabo sebangakhona khona nyalo. Emaphoyisa atsi kwamanje kuseboshwe emajaha lasihlanu kulendzaba kantsi abheke kutsi avusele manje kusasa kungulesibili. Ndzabeni teSwatini TV kubika Thembinkosi Mavimbela esigangeni. Maswati lamahle sitawutsatsa likhefu lelifishane nasibuya ke tindzaba tiyachubeka. Wena ungayindzawo ngoba ke tindzaba tiyachubeka. Bradlows, you pay no deposit with up to 24 months to pay. Save thousands on our wide range of stylish furniture, quality appliances, and base sets. Don't miss out. Hurry to your nearest Bradlows store today. Bradlows, quality and style you can afford. Almost 7 million kids walk tall in our uniforms. Over 4 million kids look sharp in our school shirts. Over 6 million kids stand strong in our school shoes. That's why we're the number one school shop. Why pay more than 90 for your first school outfit? Get everything you need and more. Pep, your number one school shop. The number one school shop. Usabukele wona umsakato wakho lohamba phambili wetithombe yeSwatini TV, kanti ke leti tindzaba tensimbi yesikhombisa nasandza kusivulela siyakwemukela. Solo-ke abatholakali bantwana lababili labaneminyaka lemibili labalahleka ngalesine esigodzini saseHaweni ngaphansi kwenkundla yaseNkwene. Kanti-ke simo solo ngileso lesishubile njengaloko emaphoyisa ayachubeka nekugadza likhaya lalabo labasolakala ngekutsi baba nesandla ekulahlekeni kwalabantwana. Kuthe ngelisonto ekuseni nayibumbeni insimbi yesikhombisa, sive saseHaweni ngephansi kwemphakathi waseBuseleni sikanye nemaphoyisa eMbube sancanca indzaba kubheka kubo Zenzile lapho besifuna labantwana lababili labanyamalele ngalesine, kodwa babuye nendvuku yembangandlala. Legama laloyo wentombatana nguZilenhle kani longumfana ngibayabonga. Bonke bakadludlu kani batala madvodzana kuleli khaya. Insha lenye kulendzawo yalile kufuna labantwana labalahlekile, yathi akuboshwe labo labasolekako kulesigameko. Loliso lemphakathi waseBuseleni kulesigodzi saseHaweni Sikelela Dlamini uthi batawuchubeka nekufuna labantwana bate batfolakale. Ubese ukhuta sive ngemkhuba yokusongela labo lababasolako. Esabenzayo letinengana kakhudlwana nje sekukhona letinzalo siphindaphindzayo lesisi munye isikhathi sidaphinde sitawuthola, ngoba uma ufuna impahla, uma ufuna inkomo, uyuhamba ubhekeleni, uma uthi usubheke khona lena, uma sosiyajika ngakusasa uyithole lapha sisehlwekile. Le nto lesibuhlungu kakhulu kithi siba sesigodini sasekahle seBuseleni. Umxhumanisi wesive nemaphoyisa Superintendent Phindile Vilakati ucela loyo logcinela abantwana ukuthi abakhulule. Labantwana balahleka basuka kugogwabo baya ekhaya lelikhulu lelikudze madvude ngenxa yetinsolo tekuthi labantwana bebiwe ngulomunye womakhelwane. Sive sisongela labomsolwa kulesigameko, kungaleso sizatfu likhaya labo ligadvwe emaphoyisa kungumanje. Babe namake balelikhaya bebasolo bagcinwe esiteshini semaphoyisa lesincane eMkhondvo, kodwa ngelisonto babese bayakhululwa. Noma kunjalo abakabuyeli ekhaya labo kwanyalo njengaloku babhace etihlobeni. Etindzabeni teSwatini TV kubika Fortune Dlangamandla ngiseHaweni. Noma tinja temaphoyisa letilandzela luhala pheceleti ema-sniffer dogs tilusito kakhulu ekuphenyeni bucala, kodwa-ke kute tisebente kahle kumele indzawo lapho kwenteke khona bucala ingaphathanyiswa. Mxhumanisi wesive nemaphoyisa Superintendent Phindile Vilakati uthi-ke endzabeni yaseNyanyali ngaphansi kwenkundla yaseNkwene lapho-ke kulahleke bantwana lababili khona, indzaba noma-ke indzawo yebucala iyaphathamiseka, kungako-ke kungenteka kutsi lelikhaya sive lesilisongelako lapho-ke letinja taya khona ababendanga lobucala. Lo mndeni wacala kusolakala ngekuba nesandla ekulahlekeni kwalabantwana kulandzela kutsi tinja temaphoyisa letilandzela lihala ticondze ekhaya lapho tafike tasetiyema khona. Esikhatsini lesinyenti letinja tiye time lapho kunaloko lokufunwako khona. Kungaleso sizatfu lesinye sive saseHaweni eNyalinyali sikholelwa kutsi lo mndeni nguwo lowatfumba labantwana. Umxhumanisi wesive nemaphoyisa Superintendent Phindile Vilakati uchaza kabanti ngalokwenteka endzaweni yebucala eNyalinyali kanye nekuthi tisebenta njani letinja. Umuntu angachubeka nje asicele sive sakhona lapha ukuthi asibeketele, vele sibeketelele loluphenyo. Tinsolo lesingaba nato angeke tize tisebente nathi todvwana. Kuyadzinga ukuthi kube nelisolo bese kuba nebufakazi lobutawuhlanganisa lolo lisolo nale kwenteka kwaleli cala mathupha, kungikhani ke sitawubona ukuthi siphuma nani. Ngoba letinja ngendlela tisebenta ngayo tifike titsatse luhala lwaloyo muntu. Bese tilandzela lona. Nangabe-ke ukhandza ukuthi sekube ngitsi tsine bantfu lesitobuka lendzawo, noma kuliphoyisa noma kungilesive, uyawutfola kutsi sekutsatsa lihala lamunye wetfu lesisebentela lapho tilandzela lona. Kani-ke nangabe tikhonile kutsi titfole lihala lwaloku lesikulandzelako, kungahle kube mhlawumbe ngumuntu bekagcekeza noma ngumuntu lolahlekile, natitfole loluhala lwakhe tiyakhona kutsi tingalandzela tiyofika la tifika khona. Nangabe sekutaba netintfo letitawungenela-ke emkhatsini tikuphatamise loko, kungenta kutsi vele le information lesigcine siyitfola kuletinja ingasabi pure njengoba bekufanele. Umuntfu angachubeka nje sincuse sive seNkhosi kwekutsi njalo nangabe kusetjentwa vele asetsembe lama-expert, labo bantfu laba labaceceshiwe kakhulu, silandzele bona, singaphikisani nalabakushoko, singafuni bese sihamba ngembili tsine ngoba loko kungakuphatamisa loluphenyo kugcine kungasiniki umphumela longiwo. Labantfwana balahleka ngalesine kanti solo abatfolakali. Likhaya lalomndeni losolwa ngekuba nesandla ekulahlekeni kwalabantfwana seligadvwa maphoyisa. Etindzabeni te-Eswatini TV kubika Fortune Dlangamandla ngiseMbabane. Sive sasesiphofaneni sichubekile nekubamba emalayini lamadze sidelezeleke kutsenga phethilomu. Kulandzela kwekutsi kube nenkinga yekweswelakala kwaphethilomu kusukela mhla tinge-24 kulesetulu. Kulandzela kutsi indvuna yelitiko letemcebo waphansi Peter Bhembe ivete ngelisontfo kutsi gasolina usendleleni. Sive siphofane neGulp lakwetsiwa khona gasolina sibambe emalayini ekwetsa gasolina. Lesive sithi sineluvalo lokuthi kusengenteka uphele lesinye saso singakethi. Alweni ngoba kule ndlela ukuthi ngike ngeva bathi bese kude ngwane wonke, kanti phela nkosi yami thina nje kude lenye imisebenzi esiyendayo ngaphandle kwale. Mase timile nje leti moto sho sinebantwana kude abasadli. Uyabona le ndlela lesixake ngayo indzaba petroli ibuhlungu kakhulu, ngangoba itolo ngala impompoti abaze balwa babanga lo petroli. Nala sibafanele siyabona futhi ukuthi kutawendeka, njengoba uma ubuka nje lilayini nyalo ukuthi lingakanani naleli tutulu ukuthi lingakanani, ngoba loyo muntu usolela ukuthi naye aphile. Itolo bangishayela cimba basufikile ngabo 2 and line basho lisuka lemve Shoprite bese ku-out ukutakwami lana lokho sengitanya lonto yona isiphethe kabuhlungu kakhulu. Kuswise kakhulu lokho nkosi yami, kuswise kakhulu. Kude nje besihambela petrol nje kude kuthuthuka le besikuthola. Bavele uma uthenga 150 utambita malini umuntu yabo, kanti kungiyena lo 150 nekuyale kude lesikutholako siwe kakhulu nje vele. Bese kwenteka-ke naleli dolobha libese ligcwala timoto, kanti sithengisa nebantfwana labangaba sengotini yekuthi abanakeki kahle. Letinye tinto asitiboni ngaleli line laleti moto, siyavimbeleka nathi emakhastoma asiwatholi kahle ngoba leti moto tisitha kokuthi singaveli bantfu bangeti ngala ngakithi bagege timoto sigcina sesiwaluza kanjalo. EGulp esiphofaneni gasolina waphela mhla tinge-24 kule nyanga lesetulu, kantsi-ke siphofane seyindzawo lenebantfu labanyenti lapho bantfu labanyenti bahlanganela khona. Etindzabeni kubika Thembelihle Magutshwa, Tfombe Ngithemba Shabangu esiphofaneni. Bantwana lababili endzaweni yasemkhaya bashayiswe imotolo ngelisontfo kusihlwa basishiya-ke emhlabeni. Babe lomncane walabantwana Bongani Dlamini utsi labantwana bebakuphela kwabo kubatali babo njengoba-ke bebamemndeni munye. Ngelisontfo ntsambama bantfwana lababili bakaDlamini, loneminyaka le-6 kanye naloneminyaka le-12, bashayiswe imotolo yelihlobo lwe-Honda Fit bashona emgwacweni wasemkhaya. Lobone nakwenteka lengoti babwabo lomncane Bongani Dlamini utsi labantfwana bebakagogo wabo nabafika ekhaya, makwabo wabatfuma esitolo lapho khona batfole lengoti basesendleleni leya esitolo. Khona thina besisesitolo, so seyiva imoto ishayisa, saphuma ke sayibuka sayibona nje yehlela ishona phansi ensimini seyiphumile emgwaqweni. Ubonile ngoba imoto bese ngivele ngiyibonile le ndawo. Kwekucala ngikubonile ngibone lo mphana lo lomncane Cebo avelalela abheke etulu, for sure ngicabanga sibese avela ashonile, bekalimele ke la nhloko. Eish, ngibonele ukuthi nguye, but ngibe nalokhu tibuta nje ukuthi cause ngimshiya ngekho ekhaya, bekaswela kagogo wakhe. Ngichubeke ngisabheka lela kunale moto ngakhona. Mangichubeka ngisabheka lela bekunale moto ngakhona, ngikhanze Phiwa naye vele ulele ubheke etulu, sovele ushonile. Ngikhanze lo sisi lebekayishayela ahlethi nje phansi la eceleni kwayo, abukele endasi le moto ila eceleni kwakhe. Cha, ngifike ngimvusele nje-ke avume, ngimbuta usisi kwendekeni, athi eish, imoto ingehlulile kuyicontrola. Ngathi ngiyayicontrola, ngathi ngiyayicontrola, kwachamuka i-Honda Fit lemnyama lechamuka esiphofaneni. Ngathi eish, salo ngivika yona ngiphume la emgwacweni. Dlamini uthi bashaceke kakhulu bakaDlamini, abati nekuthi batawutsatsa ini bayibhice nani njengoba umnakabo wangasebenzi. Lukhuni ke sisi wami lapho, angathi sengathi bantu benkosi bangasisita kanjani ngoba sisangene nje nemnakethu lo besisolo siku-lockdown, kude nje nale mali lesingathi mhlawumbe ikhona lesingathi sitawukhona ukuthi sitawuchuba ngayo umsebenzi. Asathi nje sitawuthathani siyibhice nani. Umchumanisi wamaphoyisa nesive Phindile Vilakati uvumile lo mbiko. Longafisa kusita umndeni wakaDlamini angashayela inombolo lethi 76 24 70 08 noma 76 11 8577. Etindzabeni kubika Thembelihle Magutshwa, Tfombe Ngithemba Shabangu emkhaya. Asikuvusele ngwane lomuhle, siphindze sikwamukele kunati tindzaba temidlalo. Umphathi wenhlangano lengamele tinhlangano tetemidlalo lapha eveni, Darius Dlomo, uthi-ke unelithemba lelikhulu ukuthi umnyaka wa-2021 utawuba ngcono kutemidlalo, njengoba-ke letiningi tetinhlangano atikakhoni kutfola litfuba lekudlalisa imidlalo yato. Dlomo-ke ukhutsata leto lebevele-ke tisebenta kutsi tichubeke nekuveta tindlela letahlukahlukene tekudlalisa lemidlalo yato, kodwa-ke titivikele emkhuhlaneni i-COVID-19. Inhlangano lengamele tinhlangano tetemidlalo lapha eveni inelithemba lelikhulu ukuthi umnyaka wa-2021 utawuba ngulongcono kutemidlalo. Lenhlangano ithi tinhlangano letiningi atikakhoni kudlalisa imidlalo yato ngesizatfu seligciwane i-corona. Umphathi walenhlangano Darius Dlomo uthi letinhlangano lebetivele tisebenta tichubeke nekuveta tindlela letehlukahlukene tekuvikela umkhuhlane i-COVID-19. They have had to make certain adjustments somewhere of kudlala sports sabo in a more safer way. Siyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu. We are hoping to have a better sporting year masingena ku 2021. Bo golf nje, we are seeing ama innovations of lama ball lifters so that there is little contact. Etandla letinengi lapha letitsintsa emabhola. We have seen a lot of innovation bo chess and a host of other associations as they resumed, even lawo bebaka low risk nabaka middle risk. Lenhlangano solo ikhutsata labo labangakatfoli imvume yekudlalisa imidlalo yabo kutsi bangatikhandzi badlalisa lemidlalo, njengoba umthetho utawutsatsa indzawo yawo. Tindzabeni bikade emalangeni Dlamini ngina Fabrice Musonera eMbabane. Lisekela lamengameli wenhlangano yeCOSATA, lekuyinhlangano lephethe umdlalo we-taekwondo esifundzeni seSADC, Zakhele Dlamini, uthi umdlalo we-taekwondo sewuthole imvume yekuthi ube yingcenye yemidlalo ye-Region 5 ledlalwa njalo ngemnyaka. Dlamini, lophindze abe ngumengameli walomdlalo lapha eveni, uthi-ke live leSwatini lidlale indzima lenkhulu ukuthi lo mdlalo uthole lemvumo. Kanti-ke Dlamini bekakhuluma netintsatseli talomsakato eMbabane. Imidlalo ye-Region 5 ihlanganisa emave lasesifundzeni lesendasi ne-Afrika i-SADC, lapho khona kudlalwa imidlalo leyahlukene. Phambilini umdlalo we-Taekwondo bewungekho kule midlalo lebeyidlalwa kuma-Region 5. Ngekusho kwelisekela lemengameli wenhlangano yeCOSATA lokuyinhlangano lephethe umdlalo we-Taekwondo emaveni lasesifundzeni lesisendasi ne-Afrika Zakhele Dlamini, lo mdlalo sewutawucala kuba yingcenye yemidlalo ledlalwako ku-Region 5. Dlamini lophindze abe ngumengameli wenhlangano yemdlalo we-Taekwondo lapha eveni utsi live lakaNgwane lidlale indzima lenkhulu kukhombisa i-Region 5 kutsi sale ivumela i-Taekwondo kutsi ibe yingcenye yale midlalo. Thina-ke njengami ngingu-vice president wayo i-COSATA, that is the Southern Region Committee ye-Taekwondo. Solo siyaphusha, siphusha ku-Region 5. Region 5 was requiring us to have a lot of documentations les ngoba besi-applyele kube part of Region 5. Sesemukelekile ngalokugcwele ku-Region 5. We are going to be part of Region 5 kusukela kulomnyaka nje sisusayo. Imidlalo ye-Region 5 bekubhekeke kutsi ibanjwe kule nyanga lesetulu eveni leLesotho kodvwa yamiswa ngesizatfu seligciwane i-corona. Le midlalo itawudlalwa kulomnyaka lotako enyangeni yeNgongoni. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela, umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Maswati lamahle atiguce tensimbi yesikhombisa kantsi-ke singakatibeki phasi asiphindze sibuke nati bethamba phambili lomuhla. Silo inkosi Mswati wesithathu sesikhiphe libutho lengatsha lesifundza sakaHhohho kutsi lilibhekise esigodlweni eNgabezweni. Indlovukazi Mhlekazi yachubeka nekuhola libutho ekugidzeni incwala lencane esigodlweni eLudzidzini. Kanti-ke sesingcono simo sapetrol kumagalaji lamaningi emadolobheni lamakhulu akuleli lekuyiMbabane naManzini. Kanti-ke nine benkosi lenhle atiguce tensimbi yesikhombisa tensimbi yesiphohlongo titawulandzela. Sesiphuma senishiya nelizinga lekubanza nekushisa lemadolobha akithi lakhetsiwe lakusasa. Ngaleto nine benkosi lenhle sithi inkosi ithele umusa emakhaya nisale kahle. Everywhere you go, MTN. Simo selitulu nilethelwa baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go, MTN. Simo selitulu benilethelwe baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go, MTN.